bia a ka chimhmi cu a si. E amah lu a tlaih amah nih lu a lu i a tlaih lio ah khan atu i kam lo hna zacung lian hna hi amah nih keimah nih ka sawmmi hna a si tiah a ti. Cun amah nih a sawmmi hna chung khan a dangdang zong cu a va um lai. I mah tikah khan amah nih ṭam hnih tiang hi lu a Kam lo hi a luh tikah kam lo nih hin ṭhutdan hi cuh a ka timh i cu ṭhutdan cuhnak ding caah hihi thil a tuahmi hi hitin a tuah. Anmah Hakha CDF hi phuaih li an um i Senthang, Zokhua, Mi E, Hakha tiah an si i mah pali tein hmunkhat te an fun tikah khin cun ka fapa hi an duh i a kai lengmang mi a si. Asinain anih Kamlo nih a tuahmi cu anmah pali ah khan anmah tein a ṭhen hna i auto kha anmah tein tuah a ṭhen dih hna. Hakha pakhat te lawng kha a chiah. Cun Hakha ah amah nih khan a lem hna i a thli te hmanh in si loin anpi khin a lem hna i amah kam lo hi ka ruahnak bantuk a si lo ee. Zah hi a hngal hrimhrim lo. Ṭhutdan a ka cuh lio ah hin langhnganpi hrim in mi hi a lemsawi hna tiah a ti. Mah kha tikah khan anih a cung bik ah a ṭhumi kha amah changtu ah khan a tla i cu amah changtu a tlak lio zong ah khan heh tiah Hakha mi kha a lem hna i keimah he i ṭhen ding kha thil tampi a tuah cang. Cu lawng si loin hika sakhan ah hin amah nih a tuah a rak tuah ciami vialte zong kha zei kan ti lai khi a dangdang in amah ralchan ding khin mi kha a lemsawi hna i a lemsawi hna tikah a cheukhat nih cun an zumh i Zacung Lian Kutai zong nih cun kam lo le ah khan aa bet cang i cucaah cun thil a tuah tikah kam lo nih Sangling kha duh uk a ṭha in khi a tone a tang bik ah khan tatta sawhsawh ah khan thil a tuah i cun Zacung Lian kha GS ah a kaiter. Cu GS a kaiter mi zei ruangah dah si tiah cun anih kam lo hi Baibal sian a kaimi si, cathiammi a si, a fim tukmi a si caah khi bantuk thil tuah ding kha a thiam tukmi a si caah hitihin thil hi cang seh tiah amah hrimhrim nih program in a rak sui cangmi a si timi hi hngalh khawh a si. Cucaah cun hi Zacung Lian hi vawlei cungah ralkap phung in a si ahcun a tanglei in a cunglei kha vei doh khawh a si lo, al khawh a si lo. A cunglei in a tanglei khi cu duh tawk in tuah khawh a si caah kha tiin tuah khawh ding kha amah nih kam lo nih hin program hi a rak suai cang ti ha hi a fiang. Cucaah cun mah thil a tuahmi hi kam lo nih a tuah tiah a langmi a si. Cu lawng si loin ka palh a si ahcun ka ngaithiam u. Amah he aa saing lomi Kuhchah khua kha Kuhchah ram kha an chuh hna i cu Kuhchah ram kha a chuttu hi ahodah si tiah thawngpang anmah Kuhchah mi nih an ka chimhmi cu Zacung Lian le Kamlo hi an si ti si. Cun Hakha khuami ram ngeitu kha an hal tik hna kannih kan thei lo ti a si i cutiang cun thil hi a rak tuahmi a si Kamlo hi. Cucaah cun amah hi keimah ka hmuhnak ah thil ṭha a tuah bal lomi a si. Thil ṭha thil ṭhalo tuahnak ah khan mi hi a lemsawimi a si ti hi keimah nih ka hmuh khawhmi a si. Cu ruangah cun hihi timh ciammam tein a rak tuah ti hi hmuh khawh a si. Cu lawng si loin anmah amah nih a rak tuahmi an sakhan kha ah khan ka fapa hi amah heh tiah an ṭhen caah khin amah le a naule kha amah te khin an um i rawl kha anmah tein an i chuan. Cucu zong cu zei ruang dah a si timi cu a chung bia cu ka thei ti lo nain a thli tein bia ka theihmi cu phaisa hi an herh tikah einak ding caah anmah nih khin an pe duh lo ti si. Cucaah cun amah tein amah phaisa tein a naule kha rawl a eipi hna i hmunkhat ah an ei tikah mah kha a sual an kawl caah nanmah tein rawl nan ei nan i ṭhenṭhek tiah a sual an kawl i cu ruangah cun hika ah hitin nan um a si ahcun hika hin nan chuah a hau tiah a ti tik hna ah cu ve nih khin Kamlo nih khin a ti i cu a ti tikah ka fapa nih hin aw hika hi cu keimah ka tuahmi a si caah hi dothlennak a dih hlan hi cu ka chuah tak kho lo tiah a ti hna. Cucaah cun hitin he tiah an ngiar i amah kha a leng ah chuah i anmah duh ning tein thil ti kha an duh caah hihi thil hi amah ṭhawl kha an i tim lengmang cang i an ṭhawl khawh lo caah hitihin amah hi an thah tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Ah, kha cutiang cu siseh law kaa lawm tuk. Laitlang lei cun cu vial cu si dawh si ko lo maw? Peh chap nan duhmi um ti maw? Si si si. Okay. Um ti lo um ti lo ve sot kan vun peh te lai. Siseh, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Se atu kha Laitlang, atu kha Atu kha comment zong ah kan kan mi cu an line a chia deuh ti kha si. Ce tu he tutan kan live mi hi The Chin Post he khan kan i ṭui tikah khan Zoom te pawl in khan la ṭui thiam a si lo i mah ruangah khan hitin kan van tuah i keimah ka i hi Laitlang lei in hin cun a line hin a chei tuk tawn lomi kha si caah khan ram ramleng lei ta lawng kha ka hman tawnmi sana te khan Laitlang lei in an van join khawhmi hmanh kha ka ruah leng a si. A ṭha tuk hringhran bia an van chimmi kha hi van kan theithiam hram u timi kha van chim ka van duh. A si ahcun hika hin Singapore lei in hin ka van sawm tuah lai i Singapore lei in hin kan u Ṭial kha ka van sawm ta lai mu. Nangmah caan kan van pek. Kha ka lawm tuk. Tu hi The Chin Post nan si zongah religious and political voice a si zongah hika hin khuami nih kan nau Sangling a thihnak kong he pehtlai in vawleicung Kili khuasami Lai miphun sinah hi thil a cangmi kong he hin kan lung a tlin lonak mi, kan lung a fahnak mi siseh hi kong hi chim kan duh kan ti tikah hihi kan chim khawhnak dingah lam a kan siapiaktu nan cung zongah khan tampi kan lawm. Kan i lawm timi kha van chim hmasa ka duh i i pakhatnak ah chim ka duhmi cu hi kong ah hin kan nau Sangling hi uknak ṭhalomi doh duh ah uknak ṭhalomi doh dingah ralkap ṭuanmi si. I atu i a thih hnu ah kanmah nih kan chim tik zong ah hin Sangling nih a rak tuahmi uknak ṭhalo a doh duhmi kha amah kha kanmah zong nih amah Hello, hello, chikkhat te, chikkhat te. Laitlang lei kha an phone kha meih te kha an kan van mute piak ta kho hnga maw? Laitang ko phone mute phone kan phone kan mute ka ba. Kan phone kha vang kan mute piak ta u la. Kan kan Phone na mute maw? Kan okay siseh kha vang kan pe piak ṭhan siseh. Eh siseh kha. Le amah nih a rak tuah ciami kong ah hin kanmah nih hrawh kan duhmi a si hrimhrim lo. a tuahmi a do dothlennak a tuahmi a hmaan lomi a dik lomi a rak dohmi tu kha kannih nih kan i kan pehzulh dingmi si timi kha kan i timhmi zong si timi kha van chim hmasa ka duh. Le atu kan chimmi kong ah hin Hakha CDF rawk seh, Hakha CDF a ṭhat lonak phuang usih ti khi si lo. Kannih kan i timhmi cu Hakha CDF ah hin an i hruai ningcang hna hi a hmaan lomi hna, a dik lomi hna um maw? Hi bantuk thih lonak tiang, lainawnnak tiang thil a can tikah hin kanmah le kanmah chungah hi bantuk thil a can tikah hin zeitindah mipi lei nih Hi thil a cangmi hi mipi dothlennak kan ti bantukin a can awk a si lo. A can sual hmanh ah zeitindah kan tawlrel awk si timi tu hi mipi lei nih kan ruahpi ve hna seh timi saduhthahnak kha kan, uh, kan ngeihmi si. Cu ruangah hika i kan rak ṭhutmi zong si timi te kha uh, a hmasa bik ah van chim hmasa ka duh. Le uh, a thihnak kong kha a van chim pah dih cang ko i tlawmpal te maka zawn ah khan ka van chim chih duhmi cu Saya Kamlo nih khan phone a chawnhnak hna ah siseh, khua ah siseh, bia a chimmi cu Za Cung Lian nih thinhun ruangah a tuah sualmi si. Accident si timi kha a bia si. Amah Pu Kamlo a bia bak si kha. Le accident kan timi cu ruah lo piin voikhat ah a cangmi thil kha si. Thinhun ahcun thinhun lio ah vuk tiah van tuah sualmi kha si. E, aa, motor le motor i teih sual si zongah i theih lo kar ah kanmah nih kan theih lo kar ah pakhat nih a rak tuah sual ti bantuk kha a caan kha a caan kha aa zei kan ti la second second pai ah khan a cangmi si. I Mah i an chimmi cu an lakmi cu zeidah si ti ahcun Sangling nih Cung Lian GS a nawl ngeih loin a bia el ruangah Sangling nih a bengh ruangah Cung Lian nih thinhun in a tuah ti kha an bia lak ning cu si. I an cathanh zong ah khan si. I khua i khuami sin i an bia chim ning te zong si ma kha. Le zeitin a si zongah Sangling hi zeitin hmanh va sual ko hmanh sehlaw, Zacung Lian hi va beng hmanh sehlaw, thihnak tiang a chuahtertu Zacung Lian tu kha Sangling nih a bengh ruangah a si. Accident in a si timi kha a cawngpiah chet ah an piahmi si le. Hruainak dothlennak a tuah vemi, kum nga hmanh a kal cang vemi, ṭha tein tayazi zong an ngei, palek lei zong an ngei. Kanmah nih kan line a ṭha ko, ṭha ko. Ṭha ko te. Le khi tluk in ṭha tein i tu auhcho i a kalpi cangmi phu pakhat nih thih lonak tiang a phanmi thil i thinhunnak menmen ruangah a si, cu bantuk menmen ah a si tiah an kan ti tikah khan kanmah i kan van zoh ṭhan tikah zeidah cang tiah cun a caan kha zinglei nazi pakua in pahra karlak hrawng hin bia elnak hi hei chuak seh law. Zatung Lian nih kahnak a tuahmi hi bia an i el hnu in Zatung Lian kha a va kir ṭhan i a thil a uniform bia an i el lio ah hin angki sawsawh te he an um. Anmah ralkap uniform he an um lo. I a va kal i a thil aa va thleng i meithal aa va lak i mah lak hmanh ahcun tlawmpal te ka van tenh chih ahcun vei Sangling hi kan tlaih lai ti hrawng in thawng kan thlak lai ti hrawng in bia an i ruah ti si. Mah ahcun Zacung Lian nih timi cu thawng kan thlak ahcun zarh hnih pei si ko lai cu. Lo a ti timi te kha bia sawsawh mu maka ka hei ta bia. Bantuk karlak caan nazi cheu in nazi pakhat karlak a rau cangmi ah khan accident si ti menmen in an auh ka ṭha Hakha CDF hruaitu Lubik nih khuami sinah a kan ti tikah hin kan khuaruahhar. A ruah awk kan thei lo. Sangling nih a bengh lio ah khan Cung Lian nih hin a kut ah meithal um in meithal i lak in kap sehlaw ah si kan ti hnga. Atu cu riahbuk ah a va kal. Cun a uniform aa va thleng. Meithal aa va lak. A rak kir ṭhan. Mah cun Sangling a kah bak i kan line a ṭha tuk rua lo ah. Ṭha ko ma? Ṭha ko, ṭha ko. Zei aw dik ummi um ko pakhat khat. Aw pahnih a lutmi um. Ka van chim ko la mu. Seven pe ko se mah kha kha vei nangmah lei kha denoise kha edit kan rak tuah manh deuh rua lo dah ka ti. Denoise te na van chiah ahcun na aw kha ṭha ko hnga. Okay, ka ka van peh ko la. Lai khi tikah mah vialte caan lak hnu i a cangmi thil a si tikah khan accident a si timi hi kannih cu kan pom kho hrimhrim lo. I hika i a zohmi mipi zong nih hin zeitindah nan ruah timi kha nanmah le nanmah zong biahalnak van i tuah cio u timi zong kan van chim chih ka duh. I a pahnihnak ah meithal in a vun kah i a tlu cang i mah ah khan inn a ṭhet vemi mah bu hall a ṭhet vemi an naupa Pa Lung thong ah an thlak i atu an chuah cangmi pa nih a timi cu Sangling kha a tlu i mah ah khan annih khan i khan an van hmuh ve cang i an van hmuh ve i mah mah tlawmpal ah khan an ṭia tuci nu kha rak phan. Ziah zeitindah na si na kah maw ti a ti. Mah khan zei caan dah aa hlat mah karlak te hi tia tuci nu a rak phatmi le Cung Lian nih a kah hnu i tia tuci nu a rak phatmi karlak hi zeitluk dah aa hlat ka ti tikah khan amah amah pa lung kha direct in ka chawn kho lo ve maka ka van ka fiang tein ka van chim kho lo. Le mah zong cu a herh ahcun a hnu ah kan van chim ṭhan te lai i i khi tikah khika zawn i thil a cangmi cu tia tuci nu nih hin Zacung Lian nih kah awkah aa tim timi zong hi a rak theih timi zong hi ruah khawh si. Ziah kah awkah kan timi si ṭung lo, tlaih awkah pei kan ti cu tiah a ti ti si. Amah tia tuci nu bia mu a theimi nih a hmunhma i ummi nih an chimmi kah awkah kan timi si lo, tlaih awkah kan timi pei si cu a pawi tak si a ti ti. Mah cun Le mah ah khan mati a van caan in khan an hawile kha tlai ve hna u, annih zong kha tlai ve hna u a ti le mah khan an kan tlaih. E ma cun thong ah an kan thlak. Mah ti tiang kha an chimmi si. Pakhat. Mah dih in khan zeidah cang ti ahcun An statement chuahmi ah khan warrant timi kha an chim caah khan mu tlaih ding ah kan timi pei si cu kah awk ah kan timi si ṭung lo timi kha ka van chal duhmi si mu. Le zei kar ah khan dah mah tlaih awk timi cu khua kha an va khan i mu. Zeitin dah an vai i ceih timi kha makha thil kha anmah an ca he pehtlaih tein khan tlawmpal te ka van luh ta bia kha si. Le mah dih in khan Thong a tlami nih Zacung Lian kha thong kan thlak an ti tikah thong a tlami nih khika i ummi a chuakmi an van hmuhmi cu Zacung Lian hi anmah te tuci nu te he rawl zong an ei ṭi ko, thong chungah an chia lo ti kha khika i khenh i ummi bia a si ṭhan. Amah belte cu amah Zacung Lian hi chungkhat he zong ton an senh lo, midang nih ton dingah an senh lo ti kha si. Le lainawng meithal in a kaptu pa kha thong ah an thla lo ti kha kan theih ning si. A mit in a hmumi an um. Mah nih an chimmi bia kha si mu. Le khati a si tikah thil a caan dan kha kan tuak tikah hin ziah thil sual a tuahmi hi thil sual a tuah ning tein dan kan tat lai i kan tawlrel lai i mipi nih lung an lung a si tiangin hi bantuk dothlennak kan tuah lio i kan duh lomi kan tawnmi hi thil dik ning tein kan langhpi kan langhter lai timi lei ah kalpi loin zeitindah hihi hi kan thuh lai i zeitindah kan nawnnok lai i ti lei ah an kan kalpi hnga timi hi kan ruah bikmi cu si. E ka van lan lai i mah tikah khan a ruak kha a ruak kha tlunpi dingah an van ti tikah khan phone chawnhnak kong kha ka van lut ti lai lo, ka bia sau sual lai i pahra hrawng i thi cangmi kha phone an rak chawnhmi nazi 12 le 46 si nazi 2 hnu ah phone an chawnh le mah karlak khan zeidah timhtuahnak an ngei timi mu le mah dih hnu in khan an ratpi an ratpi le mah hlan ah khan ka van chim duhmi cu hmuh khin a si lio i sangling aa hrukmi a thil le hmuh khin a sinak mi zei zei vialte kha mei in an khangh dih. A thil zong mei in an khangh dih. Le zei paoh kha hloh an timh dih. I hruainak ṭha te he palek zong zei zong a ngeimi nih khan kha bantuk tiang kha an tuah awk hrimhrim si lo. Vei caah tei khan tette caah ṭha tein an rak fim dingmi tu kha annih cu an hloh dih timi te zong kha ka van peh chih duh hmasa. I mah hnu ah khan an van kalmi timi cu motor in an rak phorh i tinam tinam tiang an rak phorh i an motor rawk ti si. An motor rawk i tinam ah motor an hlan i an hlang kho lo. I lamtuk ah an hlan. Lamtuk ah Pu Ceu Hnin Thang a motor an hlan. I lamtuk i Pu Ceu Hnin Thang motor an hlan lio ah hin anmah CDF Hakha nih Pu Ceu Hnin Thang sinah zeitindah an ti ti si ahcun a Sangling a thi i Sangling a ruak phorhnak ding ah motor kan motor rawk hi kan in hlan tiah an chim duh lo. Pu Ceu Hnin Thang sin i bia an chimmi cu thil tlawmpal le minung tlawmpal phorh awk kan ngei sakta lei ah timi kha an chimmi si. I thihnak hmanh a si cang komi hi tluk zatlaknak an ton cang komi kha motor an hlan lio hmanh ah mithi ruak phorh ding ah motor kan herh tuk kan hlan ko ti bia an chim duh lo. I mah lio ah cun zeidah cang ti ahcun Sakta lei nih Zoro Zoro te nih khan Sangling thihmi kha an rak theih ve cang. An rak theih ve cang tikah khan mah kha Pu Ceu Hnin Thang kha Zoro nih phone a rak chawnh. I phone an i chawnmi kha speaker an on. I Zoro nih Sangling thi an ti cu na thei maw tiah a van ti tikah khan kha Hakha CDF pawl kha vei an lau than. Zoro nih an chimhmi kha si ko ee Sangling ruak phorhnak ah kan in hlanmi si ee an ti than. Mah in khan Pu Ceu Hnin Thang nih khan ah zia Sangling cu vei kan hawi pei si cu zia kan phorh lo cu ti le ma kha vei ah lam tuk in cun vei ah tinam lei cun a va lak i tinam in sakta tiang kha amah anmah nih an rak phorh. E sakta in Zoro nih a phorh le Hmawngtlang dei lei ah an phan. Dei lei ah an phan i mah khan cun mah lak i ka van langhter duhmi cu lampi an phorhnak hmanh ah hin thuh an timh rih. Thil kan tawnmi hi zeihmanh lunghrinhnak ngeih lo ding tein accident in kan tawn sualmi a si ahcun a zei cu dah motor hlannak ca i ruak phorh ding ah amah a thi i amah ca ruak phorhnak ding ah timi bia hmanh kan chim ngam lo timi kha an chungah zeidah cang timi kha highlight ka van tuah duhmi si. An pu bia i accident kan tawn van ti tung i accident a tongmi nih accident an tonnak kong man chim ngam lomi cu zei bantuk phu dah an si timi kha mu highlight ka van tuah duhmi si. I khua an tlunpi i khua an van tlunpi mi kha cu hnu ah khan cun tlawmpal te hika hin CNA lei in Minung 30 hrawng an phan kho. CDF Lautu lei zong an phan, CDF Thantlang zong an phan, KKG zong an phan, CDF Senthang, CDF Zophei, Mie peng, Zokhua peng, anmah CDF Hakha, Zo CDF. Hriamtlai phu hi an milu tampi a va si lo hmanh ah anmah siaherhmi vialte hriamtlai phu phu hra nih a ruak an rak zoh. I mah dih khan khuapawng kam kanmah Zophei peng chung siseh, Senthang peng lei siseh, khua 16 in ruak an rak humh, an rak zoh ve. I mi tampi nih a ruak hi an rak zoh, an rak humh i mah ahcun pastor te nih hin thazaang peknak le thlacam piaknak in caan an hmanmi hi voiruk caan an hman. Mah hnu ah a donghnak ah vei nih anmah Hakha amah Sangling a pa le anmah chung hi AG AG an si caah khan vei nih AG Pastor Jafet nih ruak thlahnak ah khan amah nih caan hman piak i anmah Hakha CDF ralkap nih anmah ralkap phung tein khan thlanthlak thlahnak zong kha an tuah timi te zong kha hika hin tlawmpal te van chap chih ka duh. I kan chim duh bikmi cu zeidah si ti ahcun thil a cangmi kongah Hmawngtlang ah mah kha chikkhat te ka bia ka van kir ṭhan sun mah kha ruakvuinak le thlahnak kong kha van van si ko seh law mu cu toinak in. Le kan chim duhmi lei ah kan bia le kan van luh ṭhan si cun Hmawngtlang ah hin Pu Kam Lo nih a timi cu Za Cung Lian nih pistol in voi thum a kah a ti. Pistol in voi thum a kah a ti i a hmun nih a hmumi nih an chimnak ahcun M4 in a kah ti kha si ko. I vei ah sayawun nih a hma an rak an sesitchet pawl zong kha vei ah a van lang te lai i atu ah hin chim kan van chim duh lai lo i. I mithmuh kuttong in a hmumi nih cun kuan a luhnak cu voi li si ko timi zong kha ka hin a fatoinak in van chim chih ka duh. Le zeiti a si zong ah ka bia ka vun fun duhmi cu ka hin hika kan u tlawng thong zong nih van chim te lai keimah ka bia cu vun fun ko ning law. Zeiti si zong ah a thihnak kong hi thil a cang sualmi cu a si kho hrimhrim lo timi hi kan nih lei nih kan kan hmuh dan cu si.